Wel, mae yna lot o ganolbwyntio yn y Steddfod, does ar barddoni a cynghaneddau bethau. Ac o beth dwi'n ddall, sa'n llawer o neb ar y maes yn dall i byd amdano nhw. So dwi'n mynd i ffidio allan rwan amdan y pethau yma. Dewch efo Maggie wan. Ti'n dall rhywbeth am yr hen cynghanedd yma? Nachdw. Fedri di wneud cynghanedd? Arglwydd. Be rwan? Ia. Mwy o ryw limerick, lle. O ia, sgyn ti rei da? Iesu na. Yn Gymraeg? Fyw mi ddweud nhw. Haia Dewi! Ti'n iawn yn aur? Watsiad sgerdan chwythu fyny. O! Fi'n gael bach o gusset po fan hyn. Fi bron yn ddallu yn edrych lan arno ti fan hyn, mae dy fronnau di'n bobman. Ti'n dall rhywbeth am y holl barddoni 'ma? Dim rhyw lawer nago. Na. Ac am y holl... Cydlythrennu sy'n gweithio orau i fi, ti'n sash Hugh Fash. Sash Hugh Fash. Ti'n dall y peth barddoni a cynghaneddau? Dim cweit, de. Na, ti'n bod be, David, yn ffindio ddiawl o neb ar y cae ma sy'n dall dros ti. Na. Ei, ti'n un am barddoni, ti'n dall y pethau ma. Dall be? A do, dall dim ar ma. Ti'n dall? Yndw, na, ond dwi'n dwi dwi dall hwnna. Ti'n ma swndio siŵr iawn? O, mae'r necklace na'n gorgeous anna chi. A mae'r esg fi'n gorgeous hefyd. O, chi'n deall yr holl barddoniaeth ma maen nhw'n neud O tua'r na, do, babell na, na, lên. na, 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 na. Na, na, chi werth y byd. Hardcore. O, mae hwn yn beth bach sexy. Six Nations, di hwnna? Ie. Gael lyfio. O, o, pan ti'n meddwl y holl ddwylo sydd wedi bod dros hwnna, ia. Ti'n un am farddoni. Wel, rhyw fymryn bach bob hyn a Paid hyn. â deud Dim no. byd o werth chwaith. Wyt ti'n dallt yr cynghaneddau yma? Wel, rhyw fymryn. Ti'n sgwennu poetry. Yndw. A arglwydd mawr, go iawn. Yndi, go iawn. Wyddost ti beth, ti'n un o'r rhai cynta i ni weld ar y maes, a des oedd yn barddoni. Ti'n gwybod beth i enw ni? Twist, Twist and shout. Dyna di dechenwch barddol chi. Ia. Wyt ti'n un am farddoni? Na, dwi wedi licio ddarllen o, de. Ach, ti'n gallu ddarllen o? Dwi yn mynd i darllen. Does fyw a neb yn gallu deutha fi ar y maes. Cyfrinacha, barddoni a cynghanedd a bellach, so well i fi mynd i chwilio am arbenigwyr efallai sa'n gallu deutha fi. Ww, fedra i deimlo'r barddoniaeth yn dod allan o'r babell ma'n barod. Dwi wedi gwirioni, mae Dylan yma, sbiwch, o'r babell lên, te. O, mae sex simple yr Eisteddfod tu hwn i. O, chdi'n gwybod hynna? Nagon, do'n i ddim. O, dwi wedi cynhyrfu lan. Mae'r polyester yn 'y ffroc i wedi mynd yn stiff i gyd, Dylan. A hefyd, mae gennym ni Caryl. Sa chi'n arbenigwyr, tydach hefyd, swn i'n deud, tydach? Dwi'n siŵr bo chitha hefyd, Wel, Magi. Ia. Y peth ydy, le, Dylan bach, dwi'm yn dall, le. Mm. Sgynna fi'm clw beth ydych chi'n mynd on amdan, really. A ti'n beth sy'n isio mwyaf i fod yn fardd? Dwi'n siŵr o dan, y, o dan y gwallt ma, o dan y colur, o dan y wisg ardderchog ma. Ti isio fi noeth, Dylan? Dyna dio. Pwsa meddwl swn i'n cael mor gymaint o gynnig ar faes y Steddfod. O, po, man, o, man, bach. Cario ymlaen. O ti Llew Jones wastad yn deud mae barddoni rhywbeth tu fewn sy isio dod allan. Ie. O, mae genna fi lot tu fewn i fi Rhywbeth eisiau ti isio dod allan. ryddhau. Lot, de. Sa ti isio mynd ati i sgwennu llinell o gynghanedd, sain er enghraifft? Ti isio dau beth sy'n odli? Wel, wyt ti yn ardderchog. Magu, nogi. Felly meddwl am air rwan, sef o n yn y cychwyn a g yn y canol. Ar... Nugget. Wel. Na fo, gynghanedd o fi yn barod. Magu, nogi, a'i nugget. A mae hwnna'n gynghanedd. Go iawn, hon ia. Yr arglwydd, mae pobl yn cael cadeiriau dros bethau fel hyn. Reit, cynghanedd lusg ydy, Ia. iawn. Felly, na ni ddefnyddio dy enw di, Magi Ocê. Nogi, Ia, iawn? ia, ia, ia. Felly, meddylia di am wbath sy'n odli efo og, wan. Efo og, bog. Na chdi, yn Ia. y bog mae Magi Nog. Magi Nogi, O. yn y bog Ia. mae Magi Nogi. Yn neil og. So mae pobl wedi dod ar dôl di efo'r lipstick mewn wsos yma, isio snog efo Magi Nogi. O, mae hynna 'di digwydd i fi trwy'r wsos, Caryl, go iawn, 'sa chdi 'm yn coelio fedra i'm diodd ar addoliant. Mond hynna ti'n gor'o' neud. Ia. Unwaith 'sa ti 'di sgwennu llinell o gynghanedd, 199 arall, a gallet ti fod yn sefyll ar ddydd Gwener yn ennill y gadair. 199? Mae 'di cachu yn i fi cael cadair. Clwyf ar efi fi 'di IKEA mewn uffar. So rhywun yn gofyn wrtha chi wan i sgwennu cynghanedd bach neu rhyw, be 'dach chi'n galw nhw, cwplet? Cwpled. Cwpled. Ia. A Magi Noci rwan de. Ia. Dwi'm yn meddwl bysa 'na ffasiwn eiriau yn gallu disgrifio Magi Nogi. Yn iaith yn eboeth. Na. Cop-out 'di hwnna Dylan. Wyt ti'n anisgrifiadwy. Ia. Ti 'di ennill y cadair? Do, rhywbryd. Do? Do. Reit, go iawn wan. Ti jyst ddim yn deud hynna nad oes na bod chdi'n cwmni Maginogi, go iawn. Mae'n gadair hyfryd. O, felly mae haen teg yn ti. Yn y stafell fyw. O, be mae'n edrych dda? En mawr. Chacwyl ti sawdio mor proud arno fo Dylan. Ella bod fi wedi gael rhyw ysbrydoliaeth rwan, te. Ia, na fo. Hwnnw beirdd 'na. A falle gai air efo'r orsedd, ac ella mi fyddai yn bwnc ar gyfer 2020.